Hai, norok joto bahai tongbai, kakayo norok joto kahamna tongbai nya hananya. Dini ang norok share khanya faikya, ani norok thamna nogin saiman thangna ang din norok tam share khanya nai tong. Gin norok an video no faitak jora re nyai tong di. Gin dini tong norok share khanya ang YouTube ani first payment mamani gin norok nai tong di. Gin norok thaisa thaini kok salai nyai bapti heke Mankha rok gan video no kisa khalo nyai tong lai di. Joto yang besar tuzak bazar joto borok sunguta ni YouTube ni payment da Mankha YouTube ni rang da Mankha sik video khaima balo kharok ni sunguta ke obo no norok tini share khanya ma da Mankha maya ke norok to nugui no saiman thakana heriba ke an YouTube ni payment Mankha ang rang kariya winai gobangma joma khlainai to ni rekha ke tabuk karikha ke ang YouTube video khaima to balok suka hangke ranga prun theke se tabuk pojin to hangke gobangma nang to khana heda ke busuk rong to khana no wansuk nyai ni busuk rok ka khana ni yang hangke tabuk sang promote ke kari norway nong no frungna jongo hangke nai tong di video ni last yo nong nong nai orang ni video hangke ang video rok hamke khaimeng to jora manya ni bagai jorai botong ma ba aban bagai jora main bagai ang video ka hamke khaimeng to kha hangke ba tini hangke nong no nugur sina ni rang hangke orang bai ang tam pai nyai nai tong di na ang nong no rang bo funugane hangke joto sunguta ani tamnai ani daran do lok point to sungu pu darano ni ke rang da Mankha ni nyai hangke maya khone shawa dara to hangke tini ke ko Mankha dong funugnai ani rang kenra excited da ni rang naine bagai asuk bosoni yagulo se ang tabuk tini rang ani YouTube ni rang je mehnat khaimani asuk kosto khaimani orang no robna nai tong hangke belai ni khusing da ang norok ani makhang nugun saima kana heda YouTube ni rang lak kaijak pura lak busuk kajak norok bai ang salia hangke norok rang nai nyai busuk lak rok saiman ke norok gas khaimang ke hangke norok funugana asuk bosor ni ani rang kari jaiga bla nai tong di busuk rok no hangke norok rang nukhe baksa to rang nugui ni idea khai saiman busuk ka heda hangke norok funugana ang tabuk norok naisina da sari ani rang YouTube ni rang joto no hunuta tam nongle rang manliya da asuk bosor wngkha YouTube ni rang manliya da rok sungke ang dukhu nang phaisi tei bufuru rang ma tangsinai hinui ta ke tabuk finally o din faikya hangke omono norok bai share khai tongo khushi wngui nai no hangke nai tong di last o saimanane ani rang busuk hangke ang bo mana musungkha asuk ang bosor YouTube ni habaro habmani balokha hangke buihai asuk grow nya ni bagise hangke rang robo mana musungkha ang payment rok buihai hediba hangke tini final mana nai tongo hangke tini to khushi ni din no hangke norok no last o funugui nai ani rang kisa Kokborok salai tongkha ta norok bai malai yabo balokha hangke ba aban bagai hangke tabuk rang norok no funuksinai iko mono ani YouTube ni rang asuk bosor ni ani income busuk no hangke busuk norok nainai no saimani thangano oro 10,000 ke bundle khajak hangke busuk no norok bo saimanano nukhe no hangke o busuk rang rok ani live o ang nusnugya ko tabuk no first norok tam khogoi kok sanai tang himale ang norok saimana kwrui bwsano hangke sinorok asuk rang rok tei hingke bai faine ke tini no first ma tangui tongo tei rang rok no bui to haino tangui tongna hangke over excited ungjak tai ko haino
hilik jak mani hari ta mo reaction ng tongkani pura ti senior no phunong na mo songmani ta ge ko mo no ani rang busuk thotok norok sabadi gi nugui mangkhana ani rang busuk roka nukhana ge ang o YouTube ni rang bai ang tam paina hani tong male jaga paina hani tong ko nok tang na bagi jangan YouTube ni rang bai jaga paina hani tong nok tang na bagi ge nai tung di norok joto jaga paima ro phunungan norok no Norani rang ni video naini sele jaksu kona ge noran video no skip khaina sakang kisa bathak di norong no ang chalak samang osuk video loi toka tai siang chalak bu sanar ge kokrok tamjana oren sok ni hai toka ge a obo ani YouTube ni rangya ani YouTube ni rang man ya kho tabuk phino ani problem man dare agini rang joto manliya abun bagine ani YouTube ni rang ta phun maya ko ngeta to views rok asuk ang video rok ri me hangke ba ani YouTube ni rang ang maya ko mana tum sungin tong opte hege no ngka ang norok bai kisa chikun chaprang khaimani chikun cha norok ba tor jagi de thangka saimaliya ang norok joto bukhata nangdi khao ta di ang kisa norok bai prank khaima se do tamni sanai ni kumunyo sauta no orang to tamni norok bo saima kana nong no saikna ro no ang kaisa SSG group o hapjak ngka oroni sini team rok lunamani bengo gobo orang no norok bai share khai phunu tongo ang ge ani kuno idea to kore opti haidu norok no prank khanya ro ge nini kumunyo sawo orang no video khaidi YouTube ni rang Mankha ni frudi ni nota ke idea ruwa no ke ang video khanya ni wan so kasak video khanya ni tong mani ani jora kare tini sang ke video khai tong ba khasrangai ni charai ko masing jora phakya hangke saimana baksa ni legura viewers ro subscriber ro hangke to ani je daily video nai tong nai ro ani charai kongrai ngo masing phake kongrai ma ngi tongo abon bagai ani video khanya ro mood kare jora kare abon bagai ang video khaja tini an bubuno muthuri jari khari muthuri jang ge tabu bothui tongo o ko ekdino hangke to kisepena bothuya hangke ang video ro khanya ni bakha kare ani hangke tabu abon bagai jora mansasa norok bai video khai tongo hangke norok ta joli di ang kisa sa prank khaimani ang YouTube ni rang maya ko mangkhan pura norok bai tong thogini nyo ang share khane ge mo hangke to kaisa norok no prank khaima se ang hangke ta joli di norok joto hangke o rang to tamani norok sai to manui bai khena je sini group o lurna mani homose hangke omono no norok bai kisa sa share khaimani abono geng besabu pasana kya norok bai kok sai tongke ani tamani sanai video ko bang ma edit khajang nai tongo ang khanya se jora maya hai pura bono chari o kharo to kuru o maikeno somai lai thango ta ke ang bo kise rest ro khai mo song thangwa bro ke ro koi rok to mo song phone rang nai mo song thango ke seller bo ko bang ma abon darai video ro khai me tongkha ngeno ano logiri nai tongdi mode geno kisa misa ang video rok dana ni leting thango taisin oro nogo tawar bo maya hangke belani problem video kaisa upload khanya se le runga mo shelai thango abon bagai ang video ro raja gata hangke omono tini norong no kisa tini ni hangke norok tini ni anio kisi cha norok bai sikun cha prank video khaimen bahanyang jaka comment khai sabaidi ani tinin video sangnung sinai an norok ani tinin video no kisi sa jora te feno nai thuja kangke like khanyani ta pokdi getai ketal tini no ani first video nai tong hungke subscribe khai klang kisa kosto ke ge nal jota no tata next video hanya malai finai nyor jota bai tata